Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Pathen lungset in kei jong kadam jingin. Kuki chate, i umnau tin chenga Pathen in eiumpi jing tauhen ti hi i taonau thupi pen hintin. Tunin jong thusim khat ana ngai kit utin. Gal le tol lai, lungkhamna a kon, chomkhat beh kicholnau ahi thei dile tia thusim hi hung kisei ahin, hijeh chun apatna apat achaina gei ina ngai diuvin ikitem uvin tun thusim danga ana lut kit taute. December lha, Christmas ding kon ahi toh kilhonin, mitin lungsung kipanan adimin, nungah gollhang ho jong kahi theina cheh uvin, Christmas lemna dingin kaboi cheh uvin, jalhang hinkho man anom lheh in. Kaloipa toh keini jong akho uva Christmas mankhom ding tia kakihou lhon le program kachan tah jeh in mankhom theilou ding dinmun in aumtan kaloipan jong. Kaloipan jong, Bai, 25 ni jingkah keiho kho in ngahdoh hitin, lenkhom kichai chai le, nagei dena jingkah matah le nakile ding ham, ahilouleh lenkhom kichai mama le nakile ding ham, nang thu thu tante, keiho kho le nangho kho kikah bon, pung makhai kal kijot lou atin. Kei jong kagel le program gei kha ding ginnan, lenkhom kichai chai le inlang kile dingin kakigel lhan, Christmas hung lhung ding kangah tan ahi. Phat le nikho achalin, welcome meeting ahung lhung tan, kakho uva program kajao chai chai in, ka car chu kakitolin, jan pung 9 donin, lenkhom a din kaloipa te kholang chu kajon tan ahi. Kaloipa te in kagalhunin kaloipan jong eina ngah in, jan lenkhom din kakigo lhonin, houin lang kajon lhon tan ahi. Amitin in lunglut tah le kipah tah, homtho tah a lenkhom kibol ahi jeh chun lenkhom jong anom lheh in, phat che lam kana hepha pon. Hetman louvin jan pung 1 makhai ana lha deh chat tan, ken jong kaloipa koma, Ahi he golpa, kei jong inlang kile ding ngaito tange, jingkah matah a kithou kit ding a, chomkhat beh a kichol man lou le katin, kaloipan jong ka car umna gei eihung thahdoh in, kei jong inlang a din kahung kipatdoh tan ahi. Ken jong Christmas la ho chu kalha in, nomtah in kahung hung in ahile, lamkon lai khat kahung sodoh ding konin, hetman louvin ka gari steering chu achamcham a ahung kikah in, lamlhang langa kaleng lha deh chan in ana ana in brake chu kalho in, kachon tang hamham in ahi. Kakin toh, katijat toh, kalha vana akal manin, kei jong kakum lhan ipi khat tou katah kha ham katin lamlen chu kaven ahile, anam phet in, imacha hiti tah a kisuhmona thei aumlou chu kahet phat in, kalung akham lheh in ahi. Ken jong gari chu phatah a amai kan heidoh kit in, inlam jona ga kipatdoh ding kati le, lampi panglang kol koma numei mi khat in einung ngahna atouva, lhasetah a aka chu kahin mu tan ahile kei jong lungdong tah in, tutah a hoilang koi numei khat toh ham katin, lungdong tah in kagel in dalha a che paipai ding kati le, panpi ngaicha khat tou anei kha le kati kit in nommo kasan ken jong. Ka gari sunga kon kaga sam in, ipi ti nahim, idia hilai tah chu naka ham, hungin inlang che go nahile, keiman nung thah nange katin ahile, eidonbut pon. Ken jong lungdong tah in kave in ahile, chipet tah chun ahung dingdoh in kol lang chu ajon jang pet in, kithat go ahinte tia ginmona kanei jeh chun, gari kot chu kahong loi in kadel tan ahile, akom kaphah kah in kol a chun achom lha tan ahi. Kei jong kalhai loi in kol lang chu kave in ahile, jan ahi vangin lhavah hoi jeh chun kol mong lang jong chu akimu pha peh in, ahinla numeinu chu tol achuh gin le, atahsa dingdol chu kamu hih hel in ahi. Hitah chun kei jong kati ahung jan, gari sung chu lut loi ding katia kakinung hei le, kanunga chun numei mi khat alu tel deh duh pum le thisan kai deh duh puma ana din chu kakingval in, ka nungchon tan ahile kol a chun ka leng lha tan ahi. Ahinlah vangphat umtah in thingtoi neo khat ka kituh man in ahile, kol mong lang ka gei sam pon, chunglang ka vet le ka mimu nu chu aumlou phat in, kahung kaldoh loi in gari chu ka kimat in kahung jam tan ahi. Akihung jam vangin, lampi kon tam toh, gari themkhat kikah khel le, lamlhanga lenlhah a thina thei ngen ahi jeh in, gari dei bangin akiha tol jou pon ahi. Tija pumpum in kahung jam in, ihin del ham tin side glass lang chu ka ve jin ahile, ihin del lou vangin kagin khat in ihin jui jui jeng in ahi. Phat chomkhat jouvin kagin chu ahung thip in, kagin ahung thip thip ma chun gari sung chu seithei lou khop in ahung vot tan ahile, window glass jouse kikha a chubanga hui vot chu ka lung adong in ahi. Chuin melse tah in thikam gim ahung nam kit in ahile, haijouna atoh tapon chipet tah chun ka nung lang ahung ja sesu in ahi. Ken jong gari chu ka ngan ka kinung hei loi in ka ve in ahile, ima aum kit pon, gari chu start bol a, in lam del loi ding katin kahung kima hei in ahile, front seat na passenger side langa numei mi khat, alu tel dehduh pum le thisan kai dehduh pum a ana tou chu ka mun ahile, ka tija val in gari chu ka dalhan kahung jam tan ahi. Kei jong kahung jam jam in ahile, gamlah langa kon torch light vah chu ka mun. Ka ding den in tija tah in ka ve in ahile, lamlen ahung so doh doh chun, mihem ahi chu kahin he tan ahi. Meipum le bag jong akipoh in ahile, gamleng ho ahi chu ka hen, ken jong agan na thei pen in akom lang chu ka del lut loi in ahile, upa pan jong eimu mo chun lungdong tah in eiven, "Boi, ipi ti ni ham, ida kicha tah a nahung lhai ham?" atin. Kei jong ka tijat val jeh in ka aw asuh tapon. Upa pan jong atui poh ho chu eidonsah in, eisasah tan ahile, chomkhat jouvin kahung hai nem dom in, ka thilto ho chu ka seipeh tan ahi. Upa pan jong lungdong tah in eiven, "Boi, lungneo hih in, kei ka um hih le em, ima ti taponte," atin. "Boi, kile kit hitin na gari chu gala kit hite, lamlai lungtah a hitia na mo ngah jeng chu, gucha khat touvin iham khat jong ana lo thei ahi." Kei jong gamlenga ka che le ka lel in, kenga in gei che ding chu ka dat thei pon, hijeh chun na gari a jao ving kating. Hiche jou teng le nangma thu thu hitante, atin. Kei jong phalbi jan ahi vang a chun ka tijat val jeh in, ka ulchim akai doh leuvin, kile kit ding thu ahin seisei a chun, tija tah in upa pu chu ka ve in ahile, aman jong, "Tija hih in, kicha hih in, ima ti taponte, keima ka um nai e. Pasal pipi hiche ho pouva na kichat ham?" atin. Ken jong athusei ho chu ka gelgel in ahile, dih ka san. Gari umna langa dingin ol ol in kenga kahung kipat doh kit lhon tan ahi. Kihoulim toh gom in kahung hung lhon in ahile, phat chomkhat jouvin gal a pat ka gari chu ka ga mun. Ken jong upa pu torch light chu ka lan, gari sung chu ka khon ahile, ima umlou phat in ka nailut in start ka bol tan ahile, upa pun jong, "Boi, kei anung langa hung tou tange, ka meipum toh ka thilkeu toh amasang lang chu anoh cheh chu e," atin. Ken jong, "Akhoh hih e hepa," katin. Ama jong anung langa atou tan ahi. Keini jong kihoulim toh gom in kahung hung lhon in ahile, gari sung chu thikam anamse le lut jeng in ga sei di jong nom mo ka san. Chuin upa pun jong, "Boi, jana na changa na va lele hi na kichat lou ham?" atin melse tah in ahung nui in, ken jong lungdong tah in donbut louvin ka um in ahile, upa pun jong nom mo asah thim hintin, "Kati dan chu na boi, na loi khat toh beh hile chun, injo langa na thilto pet na na kichat jong chu themkhat phadom ding chule, to jong na to lou mai thei hi kati na ahi," atin. Chuin ken jong, "Hepa, ipi hile abana pat ichangin kiche taponte," katin, thipchet in ka um tan ahi. Phat chomkhat jouvin upa pu jong agamlenna a alel jeh hintin, ahung imu lhuh in ana hai tan ahi. Ken jong gari chu ka tol in, ka hung hung in gari sunga kikhai mirror chu ka ve in ahile, anung lang seat na tou upa pu chu mithi mel pu puma, amit amai, atahsa mon deh duh puma atou chu kahin mu tan ahile, ka tija val in Gari chu ka nga loi in ka kinung hei in ka ve in ahile, ima ana ti kit pon, nom tah in ana imu kit tan ahi. Ken jong ka mitlha hinte ka tin, gari chu kan tol in, kong kipat doh kit tan, chomkhat kan tol doh jouvin, ka mitsi in, mirror chu ka ga ve kit in ahile, anung lang seat a tou upa pu chu, mihem hita louva, gukang keu khat ana tou chu kan mu tan. Ken jong mit a ka vet teng ama ahi jin. Glass a kon ka vet teng, mel chom a put ji chu ka het phat in, chuvang hi, aboi khat um tai ti ka hen. Chuin kino thim tah in, kho khat phah loi tei ding chu ka ngaiton. Gari chu kan ha tol thim tan ahi. Phat chomkhat jouvin, kho khat kan gal mu tan. Lhun loi ding ka tin, gari chu kino thim tah in kan tol in ahile, chipet tah chun khut vot lheh lhuh khat in ka ban chu ahung kikhoi tan ahile, ka kingval in ka peng in brake chu ka chon loi chel in ahi. Ka kinung hei in ka ve in ahile, upa pu chu ana hin. Aman jong lungdong tah in ei ven, Boi, kei hiche lai hin kum tange, ka gamlenna ka lel val a, kana imut lhuh le ka kumna di jong ana kipel deh chan e, atin. Ken jong akom vel ho chu lungdong tah in ka ve in ahile, mihem chen louna gammang lah jeng ahi phat na chun, upa pu chu hou ding ka ti ahile, ana um tapon ahi. Tu le tu kikah a aman jeng chu, mihem ahilou chu ka het phat in, khosung lang chu ka hin del in, ka loipa te in chu thi del in ka del lut tan ahi. Kei jong leitol a kon a chun ka loipa te kot chu abeh toh asap ka thon ahile, ka loipa jong lungdong tah in ahung lhai doh in, ei mu mu a chun thudang sei be talouvin insunga ei pui lut tan ahi. Ama jong a inkote toh akitho un, ei jen un kei jong ka thilto ho chu ka gim val in, kana imu lhu tan ahi. Jingkah pung 5 langin kahung khang in ahile, ka loipa le a insung mite chu imu louvin, eina toupeh uvin kei jong kahung toudoh tan ahile, ka loipan, na oldom tam ahin tin kei jong, henge katin kaga khasudoh in ahi. Chuin ka loipa naonu in don ding cha ahin dom in, ken jong cha chu ka don in ahile ka tha ahung kido doh dom in. Ka loipan jong, golpa, janlhah chu ipi nati a kicha tah a nahung lhai lut ham atin. Ken jong ka thilto ho chu ka seipeh tan ahi. Ka loipan jong lungdong tah in eiven, golpa, tu lhakhat masang lang thilsoh ahitai e. Nikhat hi gari a accident e atiuvin. Kei jong kaga che in ahile, hiche gari sunga chun numei khat le pasal khat ana touvin. Numeinu vang chu lah ding behel in alu jong atel deh jeng in. Pasalpa vang chu gari safety features ho chun ahuhdoh hamham in. Ahivang midang toh abang tapoi. Hiche gari accident ni ni masanga chun ka kho uva konin upa khat jong gamlenga ache in, ahung kile mong mong tapon lhakhat lang holmo in aum in. Khomi achat thei jouse ka kitho un, ka hol uvin ahile, lhakhat hul teh ka hol vang un, ka holdoh jou pouvin ahi. Ahinlah jan hi vel a chun nute themkhat hi ka khogal uva gamlah in thingpo din ache uvin, athingpoh nauva mihem gukang ahin mu uvin amaho jong tija tah in inlam ahin jon un, haosapu le upa ho chu ahetsah tauvin ahi. Chuin pasal sese ka kitho un ka gave uvin ahile, lhakhat masanga kiholmo upa pu chu ana hitan ahi. Ken jong, golpa, iti thi dan ham katin ka dong in ahile, gamlenga kon inlang ahung kile a lampi ahin jot pet na hin, numei khat le pasal khat car a ahung kipo hon in, pasalpa chun khamphel a car chu hat thim tah in ahin tol in ahile, akham toh, ahat toh, control jou louvin, upa pu chu atat khah in, lamlhang langa aleng lha pai pai in, amani jong atijat val hon jeh in, ajam hon in ahile, akham toh, atijat toh ahile, gari chu control jou louva, amani jong kol a leng lha pai pai hon ahi. Amani chu ahi, injo langa numei khat le pasal khat gari in a accident e katia kasei teni chu ahin tin ahi. Ken jong, golpa, alim chu nakoi nalai khat tou le nin vetsah o katin, kaloipan jong aphone chu alan, alim chu ahin vetsah tan ahile, numeinu lim chu jana kamu nu ahi chu kahin hetan, chuin ken jong lungdong tah in kaloipa koma, Bai, ama hi hi, jana kamu numeinu chu katin ahile aman jong lungdong tah in eihin ven. Ken jong, Golpa, gamlenga che upa pu nati chu, ama lim jong chu nanei le eihin vetsah o katin, kaloipan jong aholin eihin vetsah tan ahile. Ken jong alim chu kavet le jana gari a kahin kilhonpi upa pu ahi chu kahen. Chuin kaloipa koma, hichepa hi hi jana gari a kahin kilhonpi chu katin ahile, aman jong lungdong tah in eiven ahi. Kaloipan jong, Golpa, jana nathilto ho chu pung ijat na pat pung ijat kikah ho ahidem atin, chuin ken jong kagelin, pung 1 makhai ho apat pung 2, pung 3 kikah vel ho hinte katin, chuin ken jong, ale jana kahung lhunna chu pung ijat hitam katin kadongin ahile. Kaloipan jong pung 3 alha gote ahin tin ahi. Chuin keini jong thu dang danga kakihoulim lhonin, kaloipa te kho le keiho kho chu gari a minute 15 jong kijot lou ahi jeh chun pung 6 alhah lhah in inlam jonin kahung kile tan ahi. Phat le nikho achalin kum thah jong hung lhung pai ding ahitan. Kaloipan jong phone hin bolin, Golpa, kum lui lah dei bangin kimang khom thei pon, kum thah beh nom tah in keiho kho in mang hite atin, chuin ken jong kagelin ahile, akho uva numei khat kadeichat jeh chun, henge Golpa, nangho kho in nom tah in kum thah mang na hitin, chule numeinu kasei jong chu heldoh hite katin ahile, aman jong henge henge atin. Keinin jong phone chu kakoi lhonin masanga kathilto jana kahung kiban pana kaloipa chu kakolin, kum thah kaloipa toh keini koma ahung mang khom dingin katemin ahile, ama jong ahung nom vang lah in, kum thah chu mun khat a mang khom dingin kaum tauvin ahi. Phat che dungjuiyin kum sunga nikho chai ni, 31st nilhah chu ahung lhung tan ahile, kei jong kakigon, ka car chu kakitolin, kaloipa chu kalapa in, kum thah kamanna diu lang, kaloipa te in lang chu kajon lhon tan ahi. Keini jong kaga lhun lhonin, kaloipan jong eina ngah lhonin, chomkhat theinom in kakihoulim uvin, kakihoulim khopset phat un, kakigong uvin, lenkhoma din houin lang kajon tauvin ahi. Amitinin kum lui lhahnan lenkhom lunglut tah in kahin bol uvin ahile, lenkhom chu anom lheh in phat che dungjuiyin kum lui le kum thah ahung kikhut lheh tan ahi. Kum thah lemnan amitin lungchung kipanan adimin, mitin chu kipanan adimin, keihon jong lenkhom chu thin a chomkhat kabol kit un, nungah gollhang ho chu jingkah le lenkhom lamkai ding kahi kit jeh un, pung 2 donin phat chomkhat cha hijongle kichol dingin ka in che u kakijot tauvin ahi. Keiho jong in kahung lhun un kaloipan jong, Bai, nangni nalut masa lhon o, ken jong hin thata dinge atin keini chu kalut masa lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin kaloipa jong ahung lut in, Golpa, na gari sunga tou khu koi ham atin eihin dongin ahile ken jong lungdong tah in kaven. Gari lock kibol a chabi jong in kichoi a koi tou ding ham kati le aman jong lungdong tah in eiven. Kaloipan jong, Na imut so toh, jan muthim toh ahile, mu lou ding ding namu hinte tin, aman jong agelin, Henge bati jong chu hithei hi atin, keiho jong ka imu tauvin ahi. Jingkah ahung hitan kaloipa in neipan jong cha ahin domin, ken jong kaga dai in, Nana thou vah na e katin, kakihoulim lim uvin ahile. Kaloipan jong, Ahi he golpa, jana gari sunga mi khat atou kamu in ati chu. Kei jong jan pung 4 donin junthan kaga chen. Gari chu ahung poh lah in kavetna ahile, asunga chun numei khat atou danin kamun. Kamit kanoi a kavet phat kit le ana um kit tapon. Ken jong, ka imut so val jeh a mu lou ding ding kamu hinte katin, gel thupi louvin kahung imu kit tai. Ajingkah a phatah a kagel le, masang jep a kakho uva aum talou numei khat toh akilouve. Ahin tin ahile ken jong lungdong tah in, Golpa, ipi nasei na ham, iti thi ham, alim nanei a ahile in vetsah o katin ahile. Kaloipan jong, Golpa, masang jep a chu jana adongmapa toh gari accident a thi ahi. Pasalpa vang chu asoh chan ahin hinlah, midang banga che le vah le thei ahitapoi atin alim chu in vetsah in ahile. Christmas jana inlang kakile a kamu numeinu chu ahitan ahile. Kalung adong lheh in kaloipan jong, "Golpa, ipi dia nachuti lungdon ham?" atin. Ken jong Christmas jana kathilto ho le kamu dan thu ho chu kaseipeh in ahile ama jong alung adong lheh in ahi. Phat chomkhat jouvin, "Golpa, nadeichat nu chu amanu naonu hi ahi," ahin tin ahile kei jong kakingdot jengin. Kei jong chomkhat kakingaiton, kadonbut in, "A unu hile, anaonu hile, ijoldoh thotho diu ahi," katin, thu dangdang a kakihoulim tauvin ahi. Jukham puma gari tol aphat lou dan seihih jongleng ihetsoh kei u ahin. Hiti chun gari itol tengleu, chingthei tah le limgeh cha itol diuvin ikitem uvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.